Tella-d ass n letnin deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu yiwet n temlilit usefhem deg yiwen n waṭṭan i izemren ad yerr bnadem d ameɛdur, ma ur iduwa ara s lɛejlan imi ara t-id-yebdu. Aṭṭan-agi qqaren-as la polyarthrite, u yettḥaza lemfaṣel n bnadem, ama meẓẓi ama meqqer. Nesteqsa-d taselwayt tamɛiwent tiddukla Lueur i yettɛawanen imuḍinen i iḥuz waṭṭan-agi neɣ lehlak-agi, ad s-id-nsel. Aṭṭan-agi d acu-t? Donc, bon, je me présente d'abord. C'est la vice-présidente de l'association Lueur. C'est une association qui est créée le 14 août 2012. Donc, la polyarthrite, c'est bien spécialement un type de rhumatisme qui touche plusieurs articulations, soit ifassen, le coude, le genou. L'association, elle a pu répertorier plus de 100 malades, 120 malades adhérents ar ɣur-neɣ di l'association. Je ne peux pas donner un chiffre exact. Donc, ttawilat udawi, malheureusement, ur ṭṭuqten ara, ur llin ara. Nezmer ad nini llan ur llan. Llan, mais d'une manière insuffisante. Zik nettxemmim belli aṭṭan-agi yetttuci s waṭas les vieux sujets, wid imeqqren, lɛibad imeqqren, mais tura nekkni avec les malades qu'on a répertoriés, nufa belli s waṭas iḥuza imeẓyanen. Donc, il n'est pas spécifique à un certain âge. Il y a une probabilité que la maladie-agi est liée à l'hérédité. Parce qu'on a enregistré des cas dans des familles, anida ababat neɣ tayemmat, netta d yiwen n warraw-is, ils portent la même maladie. Nekkni nettɛawan imuḍan s ciṭṭuḥ n ttawil i nesɛa, parce qu'on n'a pas vraiment de grands moyens. À peine melmi kan i nesɛa un petit bureau, on a pu quand même avoir des petites subventions de l'APC et de l'APW. Donc, ad asen-ibarek Rebbi irkelli. Mais ça reste toujours peu, ça reste toujours insuffisant pour les besoins des malades i d aɣ-yettsollicitin. Akken d-nesteqsa yiwet n teṭbibt, Docteur Ḥanuci Nasima, i d-yekkan i leqdic-agi-ni deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, ad s-id-nsel. Physique. Donc, nusa-d ass-agi ad d-nessefhem déjà belli llan aṭas les rhumatismes. Un groupe de rhumatisme qu'on a traité, wagi, c'est l'inflammation, mačči d l'arthrose-nni n yemɣaren, leḥwayeǧ-nni akk nniḍen, c'est surtout l'inflammation. Lehlak-agi yetttuci les jeunes, u lehlak-agi llan surtout sin d imeqqranen. Yiwen qqaren-as la polyarthrite rhumatoïde, wagi yetttuci aṭas tilawin, yetttuci aṭas lemfaṣel n ifassen akked iḍarren, umbeɛd, avec le temps, ça handicape la personne, xaṭer ttaɛwajen ifassen, ttaɛwajen iḍarren. I lehlak wayeḍnin d win i yettucin la colonne vertébrale, surtout wagi yetttuci aṭas irgazen kter n tlawin. Lehlak-agi yettak-d daɣen yezmer lɛebd ad yebloki, ad yuɣal ccɣel ur yezmir akk ad iḥerrek. Donc d acu ad d-iniɣ nekkini, nekkni imuḍan ilaq ad sen-nessefhem yiwet n lḥaǧa. Ilaq ma yella sɛan les symptômes neɣ aqraḥ-agi i ten-id-yeskarayen deg yiḍ, que ce soit di la colonne vertébrale neɣ les articulations, u walan belli ddwa akkagi ma swan un petit anti-inflammatoire ur sen-ikkis ara, et que ça se répète, ilaq ad iruḥ ad iwali ṭṭbib. Ilaq ad iwali un spécialiste, ad s-yessefhem akk d acu yesɛa, bac ṭṭbib-nni ad yediagnostiki lehlak-nni, ad s-ifaq i lehlak-nni, bac ad isew ddwa di lweqt-is. Amuḍin-agi ma yeswa ddwa di lweqt-is, ur yettɛawaj ara. U ma yella, xaṭer ma yella ur yeswa ara ddwa yeɛwej, ad yuɣal ddunit-is ad tbeddel. Ur yezmir ad ixdem, tameṭṭut ur tezmir ad texdem lecɣal-is, ur tezmir ad tṛebbi arraw-is. Ɣef wannect-agi ilaq un diagnostic précoce, un traitement précoce. Wass-agi nusa-d bac ad nessefhem aṭas i yimuḍan, surtout atan ass-agi d widak ihelken ahat i d-yusan. Widak-agi bac ad sen-nessefhem yiwet n lḥaǧa. Mačči kan d ddwa, ddwa-agi ad tessen akkagi, lkaci-agi ad tessen neɣ tisegnatin akkaten, mačči d wagi kan i d ddwa. Ddwa tella la rééducation. Ilaq lemfaṣel ad ɛawden amek ara xedmen, ad xedmen. Ilaq les muscles ad iǧhiden bac amuḍin ad yizmir ad yerfed iman-is. Ilaq ad yeḥfiḍ amek ara adapter akked la maladie-agi, amek ara yuɣal lḥaǧa yesɛa deg uxxam zik-nni tewɛer-as, ad tuɣal ad s-tishil. C'est ça, d acu-agi nebɣa ad nessefhem i umuḍin. Ihi akka yewwi-d, akken ɣ-t-id-nnan, ad yerzu yal yiwen ar umjay neɣ ar ṭṭbib akken ad inadi ma ur t-iḥuza ara waṭṭan-agi, imi ara t-iqerrḥen yeɣsan-is, ladɣa di lemfaṣel, akken ur yettenḍerray ara. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.